Hey guys, ziqalile za social media activist. Yawazi kaloku lamapolisa e-morals. Kunoske kuthi ndiblock i-blessings uba yileyo. Ndiyabathuka mna babantu banezitori. Ijana engumsamaria olungileyo ekugqibeleni. And anditsho uba ndincedi mntu xa ndisechansini yonceda. But ngase unganzeli mna ngala mnembelele we-long stories enovel. Yafana nje nale nto yezizikipa. Ufika omnye sithi, yho sabaweli angile. Qha kule nyanga kufuneka ndincedise udabs kwi-school fees somntana kamalume. Noba ufuna iklipanyana mosapha kumthunzela ngezitori zento ba hayi angile ndalahliwa lethi umama engcusi warawara funa le nto uyifunayo nje yam ndithi yes or no ndiphume kuwe. And ipoint yala video ibingeyona loo nto leyo, ibiyinto yoba sanihambe nijaja abantu qha singabantu nathi asikho perfect and singangaphendulwa ngexesha eliyi-1 but nathi siyathandaza qha senzela ubonwa yi-community. Kakade amagqurhakazi ngala athandazela uviwa nasisithulu, fike nasemingcwabeni bekhala be-extra. Qonde hayi bo sinosakhumzi ubungamncanywa nomncanywa umfi efonini, relax.